munabono building and construction gusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara kimashine echekerero n'ebindi binge nkwegeria bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge byokwegelia ICT gwetania skuru ndeyunsi era sorgongoroiga asa malieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu omonene Ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana wache skuru linde banyore system cyobufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'echi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurasomochi umagwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretro mwana o Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwaletro mwana atuare skills tokonye Kenya yetu. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Biyagima mwancho muhigeli chinsa ni nyachi hapa na maragawali tukeliga liya chumaine stariki kubnesa to chomo tienye omo tangani umwaka wachirugwe na mirongebere ne tanomo neke onga chinsa nyasenjira yo boikiranu chendigo ngorkwaro no toto nyangiri no utokubwatira na yarko nsema imanyerio nigakorwa Wilson Makoli. Manjumo ligalia kionga chinsa ibere nigo togo chaka kurua ase chinsemo chia anyamira chinsa inye nigo togo chaka kurua ase chinsemo chia anyamira namano chinsemo chia nyaobe asa menyi be chinsemo chia wanyakaba abagwetira obotuko botambe obotuko bokirero magaya abantu batamanyiri go saga na chinsemo chio igento kirira abamenyi abalengene kiria ndegetindi go saga na egalia yamo weyu banyakaba kanyoreka gire koba gigotume kora ababiabo iyo banyakaba bakoyesamba muri kitofatika digisemba namange Egari ekageire gutumeka sobwibi gose obokebago ase kenyoro kya nyaobe ke gotoka ewodi ya bokeira ebunge ya North Mugirango nigo yasambwa n'abanyakenyoro abo barenge n'obororo obotindi obotuko bogokera rero nari naiguba kumuita nyumba ekun nate abayaya igonko minyoka nkure nchebie katingo cha konyara na minyoka mane nabona kura moinaiga
mong'ina oria okura abaibi abana bababwata koruga iga babegete chianga chia basikari bamenya ke egari yaruma ate iga yatenena ekara yatenena iga egari eri nabayamba nkayanga gwoka koreng'ana nere Bernard Orwaru oyo boigore omopiye bomo MCA bwe ward ya Bokeira oyo usaganetwe nigo akwerera buna obotuko obo bwarenge ngento na saa 6 iga na dakika 15 ngoigwa umurange epo nkoji gasoka nkonyora na magasi ababwate bakona chichuma ne bunduki basoya nairana banacha nario banachite tirisa bakabikaje bakaswa nyumba njenga sarenda pagante bina etutumire togoite toechi besa togotike ngabate besa tumbwate bagateba irengo bwate ngabate bimbwate chirubusana bagachira bakaimukie bintu bakaimukie TV chiuva simi bakaira cyanga cyane bagachora kiri cingiya bakaira ari naimo kakorwa abu natambuka naso irumu ya gati naso agukura asangiri narangiri chicirani nabatebi tokonye nonye inumura ikerwa urira tebi abantu ntubono twakure engayende yasaganetwe korwase ekenyore ekyo nengayo mugaka Elijah Mumi yore omusoni bw'ekianga oyonere okwerera buna ababegwa bwo barigetie otumeka umwana oye eryo aturaba ibori egento kerirete ribirera ritinde na gokorera abanyakenyoro oturana anyora banteri ngabono bairira omwana atetini koigora nasawa kachisimilionka narangeria abaminto nari bacha baikera abantu abwo banyare gari yao babwate yanga gwoka kere yanga gwoka nari babwata batiga omwana oyo bono nigo basabira omubunge bworogongoro iga omoskejo ashinyamoko ababekere estima ase kenyoro ekyo ndubwati oborabu estima getoborete nakiakorera baiba gocha batusumbwa bono na intu nabo tosinyire etransforma nigo yaruga iga yarueta iga twachandikire gotoro musuntime ne biashara togusinya gukora ase eng'encho omosuntore naki akora baiba gocha batwa mesa twasimento okora mweshimi gwitu twashinyamoko amaje iga ntubwate obokongu bw'estima nari gosaba somo ebugwanja erinde transformer yayete iga otwiranirie transformer eyo ase omoyo bugwanja erinde nari tokonyora oburabu nari bibago bitatu atake ase obotuko nigo abamenya baiga korwase kinyoreke iga kyanyaube babeire bono bakobwatuka ebirero byabo anene gochase abanyanyimbo kwena kyabona inkotinya bare oborende korwase ayaiga eryo ukora kigima obokibago bw'eking'encho aho ebikorwa byabere bikomentekana mono ase amatuko abwankoiga hingo ripota Getembe koroiga nyaobe eyegotoka emeye ward ya Bokeira ebunge ya North Mugirange kaunti ya Nyamira Njefa Tigad Yesemba na umworoki wayo mo munyaruka bw'emyaka 15 nigo ande nobwoba bogochi gotanyara goswa ase skuru enene gosine secondary grade gikome kubwatakana amanobo migeko bole ase ya matya gosibwate ya matya nigo korengana ya matya batara kwenyara gwikiranu ilianyara kabaga konyora libaga hari kugendera na masomo ye ase skuru arangeretu skuru ya baisike igosya abanyaruka ya Nyabururu muri kito Daniel Ntiri namange buna nonye okorete buya amatemwa y'igrade ya kianda omwaka eta na gweta endoto yae nabera achigweta kubwatekana nebirengo by'ubutaka senka yabo ingo kwanira umugano w'umoroki wiga umonyeruka w'imyaka 15 kurwase kenyero kya Boronyi imiye bunge ya Nyiribari chache ase kaunti ya Kisii uyo erena bande bamwabo batatu babere bagwetera makongo aho na mono ase sekta y'ekisemi Kirubo nigamenyete na mamo mwabo ase chinyombe chiga chigokondisia ase nsemo ya Kyogoro na ichinga kitu ikerenaro nigotwa monyora kali ni uniform kagendrete ne chigasi chanka buna botambe atabwati gosemberia litukulia kaberero kurwa bande bakorete nera matemu bachaka kwelikia ase skuru au grade ya kianda
ogwetana kwa boibuli baye kwa moreterere ase emyaka emenge kemasomo ekio kiabeteretie mamu mwabo akang'anya na barabo agachikorigia ase bakomenya ase abaire gakorigia chigasi chia magoko na kubarageria abaire bagosoma ase omuchando bese nchiyo uniform nchiyo bakwenda bayuka esukuru bagoseriwe andi mbanyoti kende kibakori amatemu akwenda chibesi chaburire ndi chiringo akana noena amatemu mwana ogenda oko andake baikaransi wasigete ase naro bari gwikaransi bari ase bari batari batakaneti nini bese andako mwalimu komororera amabera omwarende risakarokora amatemu lakini rende chingaki chinyinga abana bane bako kesukuru bagosoka koreng'ana na mamu mwabo Mary Kimonto Kibwage bw'emyaka 40 obogima n'abana baye bwabeire obokong'u ase okobarageria korwa gosiberia abantu chianga kogenda roche na gosibia ebinto ase chioteri chinke na buna nonyene chingaki omoroki goiga arenge gokora amatemu nigachiete kare nchara atabwate nonyene gekoroto amatemu osoka nyegitari narenge ward bono kagosoka tinjanga bono kingocha abandi basumanyire nandi bono tinchitu ko bachane ko chikomanyana ki usanga na mariyo na ari kunyuna gwatenguru bono ngana maite nandi nga njera te yaraite ni njera ari guchandika kingire te isko gaiga nganyoru mwalimu kondiki gocha bakagaiga kombori na kia bigali mbiya kolete naitete igarangiri nyabururu igoro yo mwana yo ngebinto yoko banganga kya kwenda skuru keningiyo nanyori tali sabuni tali noyo musuwa kitimbwa tikende yose nonye nabonde ngo mutuna magatindo keningiyo mbangete tari yayoka omwana omonene ase nkeiga nigo atigerete amasomo nchera kobotekana nobotaka bura ase nkeye niga gukora emirimo ya mujengo ase omochio Nairobi oyo kabere boigo omonyeroka agatigera ekerasi ke-11 na kobwatekana nebirengereri bingi agatwara omochando bobongo na noarenka mwabo chingaki chionsi ase kiri nyomba na koreng'ana na ng'ina omong'ina Mary obobwa na sobugima boyiga obwendete gosoa ekerasi ge-10 bono okobori kwane bonega nuko kuchase bali bandigerete ase TV yetu ya Getembe ase okugani kwa ino monkonye mon support ase kiri muranyore ebe nabarai baito ebe nabali bandigete bonsi bankonye egera omwana yagende skuru omoroki goiga omong'aini na ore nyomba nelirobe rie skuru ye secondary ya Nyabururo gabuliri onde bwensi ore nomoyo bogwanja ebyombe bya serikali na beria bitali bya serikali na baraikurwa se county ya Kisii wesokia na komomeseria eng'enang'eni asobogima kemasomo elio komokonya aikirani ndoto yaye yokobo monyegitari bobubali gose neurosurgeon asa matukari bosio nkurubo terigata seni kya Getembe kurega Kiogoro iye gotoka ase county ya Kisii ariterane ngoro kwa Daniel Untiri na mwancho murigereri nigo aboroki bwa grade ge-10 bagante gosoa cukuru chinene gose senior schools nene ase cukuru aho ase bagante kwariganirwa na nigo abarimu be cukuru echio banyareka bakuru ebirengereri byabo na mono igoro yari agendete buna gotume urigito fatigari December omuroberio oyo ochagete ritukore igoro ase chisukuru che secondary ase okubarikia aborokibwa be grade ya 10 nigo omworokia omonene bwe sukuru y'abanyaruka ya Nyaigwa eyo boigo ebekire ase C4 egotoka eward ya township ase reta Karen Ratemo nigo aenekire buna omuroberio oyo nigo ogenderete ase nchira engia na nigo barenekirenga kyogochia kubarikia aborokibwa mia ibere ekero muroberio yiga orache oika omoerio bono gotoire pathways ato chikoro kutiri pathways igona botogo provide amasomo pathway chichons ande ntugwata abarimu baisaine bagosomia chinsa mechons isato nonye kere day school
na very promising sa school to watch. Igo tuyariganire twarosirie computer lab equipped with computers etogwate abarimu baisaine nande togwate adequate infrastructure. Wika ase skuru ya Gisiaga imeye wodi ya Busamaro ejonero erene kerenga kyogocha goikia omubaro bwaboroki wa chimia isano na ibere nigo omokonyi bwo mwarimu omonene ase skuru eyo azerieta ya pesho mwenga akwaneire obokonguboria bogenderete kwenekiwa zaidi ya 200 abo bachicha kuripoti ase skuru ase amang'ana ya challenge nabongo tabanga kulingana na the process abaiboli bari gocha abandi batabwatite required documents lirobe rie skuru nabakonyora omwana gosacha enchiri kuri skuru ya muchie yende kwanyora ng'a lirobe rie skuru eriende tari bwati eyere requirement ase the current admission system tugenda kwa linyora tonyore record muchinji gocha skuru yeito arafu ne challenge yende omwana ari gocha kwanyora ng'a toko kirika ase system kwanyora ng'a system egotabanga already admitted elsewhere. Etaro yaito nigo yagenderera goikase skuru ya Bamura ya Kibirigo eyo ere C1 nigo omosinia teacher Andrew Nyamongo aene kebona nigo omoroberio yoiga ogenderete asenjira engia na nigo byariganirie buya asogocha kubasomia abana abaiga kuri umwaka uri wetete ntwansite kubanga bya kurisiba abana ba grade 10 because in terms of facility ese ibintu byo skuru mbyatore ngabono ntwate science lab chirenya chiwate ibintu byonse bireme kabisa twatwara computer lab isato chire well equipped ntwate library na classes ne kidomo cyonse nchisaine igo abana who are well prepared kubarisibe skuru ende bansa masomo abo netakeire mwaka oyo to expect target ita abana 700 na uturanyore umwaka oyo ase grade 10 tuwabete target ya 600-700 serikali watetubeka 700 lakini abana pale system wana 600 na utokagirete turanyare admit so far turanya challenge nene we are well prepared abantu betu ba training ba bere eskuru eye ase amatemu amanene y'omwaka oita nigo babwate aborokiwa chimia isato na merongo 52 na 52 na weikia emin ya isano isato ne chinuguta isato nigo omwarimu omonene aserieta Clement Nyangacha abasemirie aborokiwa baria batanyorete egrade gekubaira e university nande abana ba 14 batanyore C+ and above kwa grade yo kwa university. I think chigiredi cyabona bagire kingiya kikobera gikosi abayo ni mainda school chinde nchiro na chiro cyabana batanyorete maybe C+ go chigoro garane the majority na banyorete C+ go chaise ndate yo abayibolinga bagende baira abana bakitivet bagende banyore training onye bana mbako irora tiba baire kitivet banyore training igira bakonye ase Hingo reporter Gatembe koraiga ase bunge ya West Mugirange yegotoke meye county ya Nyamira Njefa Tigad Kisemba na mwanjo muligerere kurwa ase county ya Kisii na aranigo aborokia banene kurwa ase skuru na banyako bagukwanira igoro yari yagartukane kwa chinga kiskuru chikande kwaregania aborokia agusaboroki kwa be grade yekio gia 10. Paul, I'm the senior teacher of Majinazuri Secondary School. Currently, we have received students wana grade 10, watu waire wana 315, lakini wikaboneka wana baripotiri bara wana 50. We have received 50 students and garo kurigiryo korango gocha kwa bana bankore ngora on ki tusinyire ngabana bambaje bekenambe Diane Yombati Wilfred, the principal of St. John's Senior Boys. Ndaite ko bari gani mwensi as St. John's Senior Boys. Obwate kana na admissions ya grade 10 twachagete ko lora bana igoro grade 10 bagocha so far wikabona iga
itukolia lero ya Jumanne tuanyalira abana emia lakini ntoroche babwate urumerwa au na bange bagocha bakorera babwati efisi isaine bataka bae wichindaki bache bakane chinde useba kanenke useba kane in kind kende foetero kwata chinko use chibando use chingende esengencho koranga bono muri bwana iskari bukuri chiropia Nchenkuru kwa Janet Nyenuki, principal Nyabuta Secondary School. Ngwa kira Nyasaye mbiyamana, singincho tuwakora miyasa matemu ngaya ita 2025. Abana baito ba grade 10, baansire ku report. So far, sepoto yito tuwasoi abana around 70. And we are expecting ngantonyo abana 250 abutuwa itone serikali. Kwa advice yawa nguli baitu walibwata abana ba grade 10 bagendere ku report ndubwata mabagai saine ne school ine bwate into birbyo gosomera facilities cyo gosomera kisaine kira community abana bose no nche samaitengo kwa Nyona Benson mwalimu mwanewe school ya Nyamagwa SDA egotoka Kisii Central bia mona singincho yawa minto mwaru ase television ase incho cho utare school yito na utakumana ngakitogende tabine school school ya Nyamagwa bia togende ete na ende tuwakanya Nyasaye muno kyara tukonye twachakira umwaka ndo muya 2026 tukumwaka Nyasaye muno ase incho yawana wetu ba form 4 ba last year ba kwata matem. And we want to thank God singincho keribaga nitiko nyabona banafunzi mbakanyolete school ya bete buko weke mini ya 5.3 satu abata abana 122 to pare wa customer term na sabana ba 122 mwana abana batani batatu bakanyola B-, abana bange 19 bakanyola C+, abana 30 bakabana grade ya C plain 39 wakanya C-. Na mwanjo morigererio mo governor wa county ya Nyamira musika munyaribo nabo go muwasiri bwo obo bwenia ime gosebwa bachadia bwo bochenu ime ye county yu Dr. Donald Mogoi nigo bane kirumna gwikira bonega nigo abarwaire gweta ni 30 na batatu banyaka bakanyora okugwe nigo gwetira sokomanwa gwatakana mono kubwaterana gati ye county ya Nyamira amo naba abarwali bande gosabanya gitari bande kurwa chinze cheziko Marieta Namos Nyaribo mugavana Nyamira County. Yona cha korigereria ikiabanyagitari tobwate collaboration abaromo kori Missouri in the United States of America. Wale ngita 31 na ndito karoisie timu ya 31 wagaendera koraba roire abandu babarirwe abandi mbabekire raini yona kina aja korre gasi gendrete ngakire na aure gasi nengiye gendrete na ende ndocha abantu bakira so bonge babangite ko baba kaichuma na baboririe onye mbawo extend bachibaira ne bwango iga kiara abantu abana bange baro bako prepared abasajo ni baito bagendera ko babwenia lakini asenje nambe nene we requesting them was just sooner than planned lakini gazi we ka Friday na batokora ya ba korina docha ba badu abweni we mbale happy na ndembale no kwegena na babweni. Kwa majina ni Dr. Donald Mogoi, waziri wa afya kwa kaunti yetu ya Nyamira. Tunaendelea kufanyia watu wetu operations ya bure, kushirikiana na wenzetu kutoka nchi ya Amerika ambao wamekuwa na sisi tangu Sunday. Jana tulifanya operations 16, moja yao ikiwa ni mtoto ambaye alizaliwa jana. Leo pia tumepanga operations 17 na already pia leo asubuhi wamefanya operations 2, watoto wawili washazaliwa.
So kazi inaendelea kwa uzuri na mnaona hospitali ni safi, wagonjwa wako na raha na wako wanaendelea kupata huduma vile inatakiwa. Mwanju murigereri gwikirabo no togo te chira omotimoko omokego tugera cyangwa batokugendera na mangana mayeke onga chinsenya. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo tugukora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamwa mogusie. Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college kutoka Nyalibali Masaba eso mwesimiwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakira baibori baitombi yamone soko nyara gotoa bana na gutwara okwegena amangana activate we are very friendly ese amangana fees payment egekogera serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjera hawa wao entangani neria constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube onye kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees elia kabere elipungo era abana baito chironi ekogerene government institution nko egubale first priority bae uchironi bagosomera elia gatatu kare kupsia tumira marieta uchi serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito bamwene ta kobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndobwate agriculture ndobwate electrical and electronics ndobwate automotive that's mechanical engineering ebwate sections ndobwate building or diploma artisan ndobwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nare kwa appeal abaiboli baleta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baitu ko bariga ni monyare kutoretera abana ina wa January intake because negenderete umwana igota koleta document cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji poto so it's good moja for admissions ya January mapema. Manchumu rigereri nigo serikali ya chiko chako se achaka kwena na obwoyo litukulia rochisa bagen agochisa abarimi magiga yo obwoyo bukubwato kwa kurwa ase ebyage hase kwanya habobekire niyo nchira ya moyo kwena kuna sekta yoburimi ngukinere nabo igo kukinia ligasa liendagira. Leo tumeanza kusambaza milioni 3 ya mbolea ya 50 kilogram bags kupeana kwa wakulima wote Kenya mzima. Tunajua hivi karibuni wakulima wataanza kupanda, lakini vile tumeanza na milioni 3 saa hii hapa Mombasa kusambazwa, tutaenda mpaka milioni 12
2.5 mwaka huu ili wakulima wote watosheke na mbolea. Na hii mbolea inauzwa kwa hiyo pay serikali ilitangaza 2,500. Na tuko hapa na KEBS na wamechunguza hii mbolea kuhakikisha kwamba the quality ni ile mzuri. Ningependa wakulima waende sasa kwa NCPP waanze kuchukua mbolea wajipange. Ukorero mwanchwa umo ligereri niko mujumbe we bunge ya Kiaru Moske Ndindi Nyoro nakirie buna serikali eise gotaka nabera beke amasomo yese kwa amasomo nzi anyara kaba gakoba gusaka kurwego busasa chisukuru au ukwana ime ya Kiaru shinga kyasa achakia umorobolyo bugosira chisukuru wasipo masomo asanya kwa kwane kyamnani kwa chisukuru cya Kiaru anane mwana chirichia abana bakurunga go school kirari konyara kwa bakurwa chishiringi chimisano cyuka kira etam boigo niganyara kaba gakoyanekia buna na chikogenda gukwana amo negatia baraibanda nimone meye bunge koyaneke buna amangana ichisemi kuligere ligwale boikirana. The reason why we are doing this in Kiharu today, it is because I believe and I know 100% that Kenya is capable of providing free basic education to all learners in Kenya, and especially starting with senior secondary schools. Na mimi nauliza wale tuko nao katika bunge na pia our brothers and sisters the governors, we must now bite the bullet. Na mimi my proposal is as follows. Tunahitaji around 30 billion shillings to make all our day schools totally free, including paying for the lunch program as government. Na mimi na propose CDF tutoe bilioni 10 katika ile budget tuko nayo ya 58 billion shillings. County government from the 400 billion they have as equitable share, pia wao watoe 10 billion. Na national government watoe 10 billion. We form a kitty ambayo tunaweza ita even day secondary school kitty. That money is enough to make basic education in Kenya free and totally free bila mtu kulipa kitu yoyote. And my proposal is that we should not postpone. We must not make basic education a campaign tool anymore. We have the capacity to make it totally free. Not next year, actually next term. It is possible. Wacha niseme kwa Kiswahili ya kwamba hapa Kiharu, kwa Kiharu masomo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary schools, which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term, it will be 500 shillings. Manjumurigerio roboti ruo ya Samson Ndindi Nyoro mwajumbe webunge ya Kiaru na ruo rogotokio mali bwe kionga chinsainye litukeliga lya lero nchini ngongoro kwaro ni toto nyangiri kuranse memenyerio nigo tugwaterana Wilson Makoli kuna sembe atonusha niga kwa DJ nigo se Kevin Ongeri genda utorulio ya ime ya Gatembe TV kionga kya mungusi na boy gotwaro watkobe.